Pagkadya. O na, tuloy isa na. Dango. Sibilyo, no good. Rebound by Magvanuatu Laurente, solo. 2 points. Shout out na sa ko ang mga regular viewers dyan, no? Laurente, 2 points. Laurente. Ayan na si Laurente, 1 steal na. 2 points. Asa mo yung uniform mo? Wala eh. Wala. Pakingan. Laurente. Wow! Wow! Grabe! Laurente. Ito, mainit ang kamay. Ayan o. Dango. To Laurente. Open. 8 to shoot. Ayan na! Si Laurente. And 1. Shot, shot. 2 points lang. Talaga ito si Idol Melbar. Yun o! Yun o! Ayan na naman si Laurente! Grabe!